Como pueden ver, aquí atravesé con un desarmador de paleta. Vamos a ver por la parte de atrás. Por aquí es donde vamos a meter la tubería. Vamos a retirar con un desarmador de 1/4 y unas pinzas todo lo eléctrico que se pueda quemar en el proceso. Aquí estamos quitando la pinch para acomodar la válvula de servicio. Aquí, como pueden ver, ya retiramos todo lo que es lo eléctrico. Vamos a proceder a soldar la válvula de servicio. Vamos a quitar este filtro y vamos a eliminar esta tubería. Después vamos a pasar a quitar el condensador, esta parte, porque nos va a estorbar para meter la tubería que va a ir exterior. Bueno, aquí tenemos la válvula de servicio que vamos a soldar. Acabamos de quitar lo que es este filtro, y aquí tenemos este tubito donde se va a soldar el filtro. Hay que lijarlo bien, hay que limpiarlo bien para que agarre bien la soldadura. Vamos a perforar la parte esta con el cuchillo o con una navajita, con un cúter, lo que tengan a la mano. Y por aquí, por esta parte, vamos a jalar que es este hule. Vamos a seguir haciendo un cuadrito aquí con el cuchillo para que nos permita meter la tubería. Vamos a proceder quitando el evaporador así, de esta manera, para que nos deje soldar la aleación que le vamos a poner aquí con cobre aluminio. Vamos a continuar soldando lo que es nuestra varilla con aleación cobre aluminio. Va a ir insertada aquí. Nosotros ponemos un trapo húmedo en la parte de abajo por cualquier cosa que pueda, cualquier rebaba que pueda caer de aluminio de la soldadura, pero ustedes ya van a tomar las medidas que crean necesarias. Esta aquí vamos a soldar con aluminio esta parte. Aquí ya tenemos soldado lo que es la colilla, la aleación. Soldamos con aluminio y la continuación es de cobre.